saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wa kelĩ wa matukũ 14 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mwĩkanĩsyo wa ndeto kũkũsĩĩwa mbungenĩ katĩ wa minista Duale na abunge. Ene nthĩ kũkũlw'a maikavithĩlĩĩle syĩko sya syana kũvukw'a. Alimũ na asyai kwendeka maikakengwe nĩ angangany'a ma ũng'ei wa mĩtiani. Na ngwatanĩo ya imanyĩsyo sya kĩũvundi kũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩngĩ kũmanthĩa mũika mawĩa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda nwa kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, kavindanĩ kaa President William Ruto kwĩthĩwa ayambĩĩsya ndambũka isionĩ sya Ũkamba kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, wĩona nĩ kyaũ waĩlĩte kwĩka kya maendeeo? President ayambĩĩsya ndambũka sya Ũkamba mũthenyanĩ wa ũnĩ, wĩona nĩ kyaũ waĩlĩte kwĩka kya maendeeo? Tũkwĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo kana mawoni maku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana kĩkalo kya nzama kya mbunge ya Ũĩtĩ ũmũnthĩ nĩkĩvĩndũkie na kũtw'ĩka kya mwĩkanĩsyo mũvyũ wa ndeto katĩkatĩ wa minista wa Ũĩtĩ Aden Duale na ambunge amemba nzamanĩ ala mamũtũla mũtĩ Duale kwa kũsũngĩa makũlyo kwa nzama ĩĩ kũkonĩa ũthũkũmi mũvĩanĩ wake kwa kĩvũthya na ũthũkũmi wake wa kĩthoi nthĩnĩ wa kũthũkũmĩthya walany'o mweũ wa ũĩtĩ wa SHA. Duale nĩwatetea ũthũkũmi wa SHA na kũlũlũmĩĩlya kana serikali nĩyĩkĩĩte mĩtalatala myaĩlu kwĩkĩĩthya masivitalĩ onthe nĩmakwata ndĩvi syoo nthĩnĩ wa ĩvinda yĩla yaĩlĩte, manengana maũvoo moo ma vata ĩũlũ wa ndĩvi ii kwa nzĩa yĩna wĩthĩanu. Benjamin Mwaka na maũvoo. Syĩkalo sya nzama ĩĩ ũmũnthĩ syĩ mwaki, minista wa ũiiti Aden Duale na mũyumbe wa Kitutu Chache South Anthony Kibagendi maikwatana kaaka kwa kwĩkĩanĩsya ndeto mbyũ. Kibagendi etũlaa mũtĩ Duale kwa kwonany'a kĩmondo kwa amemba ma nzama ĩĩ ya ũiiti, kĩvũthya na mĩsũngĩlano ĩtaĩlĩte ya mũtongoi ovisinĩ wa silikalĩ. Nake Duale kwa ngalĩko yake eweta mũyumbe ũũ ethĩĩtwe na masivitalĩ ma wangangany'a ala mũvĩa wa ũiiti kũvikĩa oyu ũminĩte kũmavinga. Nobody can intimidate me. Minister, proceed. Nobody can intimidate me. Whether you are a first termer or a second termer or a third termer, I am a ranking member emeritus. My kids are not. This My kids are not. And we will not. You are a hostile witness. My kids. We will not allow you to continue intimidating this committee. I will not allow you to extort and blackmail the Minister of Health. Who is extorting you? You are extorting the Minister of Health. Who is extorting you? That nonsense is what you've been selling out here. We will not allow you. Honorable Kibagendi. You are bitter. We will not allow you. You are bitter, but we will close your hospitals. I don't own a hospital anywhere. You are bitter, That is the strategy you are trying to use to silence us. You close the hospital. We will close the hospitals. Close them. Amemba ma nzama ĩĩ mainendeew'a nĩ mũtuo ũũ wa CS Duale, ũla watambũũkĩsya woo wake kwa ayumbe amemba nzamanĩ ĩĩ aiweta o namo mena masivitalĩ maingĩ ma kĩmbene, na ona mayaĩle kwĩkala nzamanĩ ya ũiiti nũndũ vayingwa wĩthĩanu ũthũkũminĩ woo. Nobody can bully me, particularly when you are conflicted, when you have facilities. Point of order, And some of the members of this committee have facilities. Point of order, If you want me to name them, I will name them and I will give it to you. Point of order, And they should not be in this committee. And we'll write to the speaker. You write to the, We will write to the speaker. Produce evidence that I own a hospital. Facilities. You are the one who should not be in this ministry. The condescending attitude of the CS toward this committee is properly noted. And the member for, Point of order, Honorable Chair. Chair, the member for Nandi cannot intimidate me. I'm not the type. Point of order, point of order. Honorable Chair, he needs to make a decision whether he wants to come back to this house or serve this nation as an executive member. It is a choice he needs to make. I can go back to Garissa Township and win. Waziri, I want to tell the member from Nandi, you are going out of order. I can win and come back here. It is me who is making decisions. Yeah, yeah. Proceed. I mean, for me to be the Minister for Health is not life and death. I'm not scared. Even I know the rules and the procedure of an impeachment. I want to be impeached because I participated in eight impeachments. Ĩndĩ nĩw'o vu nzama ĩĩ nĩyakũlya masivitalĩ maĩvwe mbesa syoo nĩ mũvĩa wa SHA kwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte, no kana kũsiĩĩa ũthũkũmi ũitambaĩka. Ĩngĩ, ndĩvi sya athũkũmi masivitalĩnĩ sieke kũselewa katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. Syĩndũ ila Minista Duale walũmĩlĩlya nĩsiendee kũthĩnĩkĩwa. There is a high rate of claims rejection, even in cases where health facilities had provided adequate supporting. Due to delayed and withheld payments, many hospitals are unable to pay staff salaries for several months. This has triggered strikes. We can't continue hiding on chapter what and act what because Kenyans are dying. We are even identifying cases where you find that teenage mothers are going to the hospital and they are not able to access the SHA services. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũeka kũvitha syĩko sya syana nini kũnyamaw'a, na mũno syana sya twĩlĩtu isionĩ sya ndũanĩ, nĩ kana kũtetheesya syana isu kwĩvetana na mathĩna ala masyĩkũmbĩlaa nthĩnĩ wa mĩkalĩle. Nĩ wĩtano wake Janet Nzilani, ũla nĩ ũmwe wa makundi ma wendi mũseo vala aineena mũsyĩnĩ wa kũsũvĩa syana nini kũya Kangundo, waweta kana ve vata asyai methĩwe mayĩthukĩĩsya syana syoo vate kũilekeleelya kana kũvindĩĩsya mathĩna ma syana. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Janet amathuthya ene nthĩ maiketĩkĩle ũvitha syana nini ila syakwatwa maũnyamasyo kana syesĩla maũmũ kĩvathũkany'o, na kya vata nĩ kũsumĩlya nĩ kana itonye ũtetheka kana kũkunĩkĩlwa mathĩna ala syesĩlĩte vate kwenda na inenga ĩvinda yũmũ ĩũlũ wa mĩkalĩle yoo. Na asyai nĩ kũmakũlya kana twĩsa ũkwata kana abused ona community-nĩ kana va, tũikavithĩĩe kĩndũ kĩ, tumĩle nĩ kana syana sitũ itetheke, ikakwata kĩndũ kĩtawa mental torture, kana makainanĩe. Ĩngĩ ĩkũlya asyai kwĩthukĩĩasya mũno maũnyungunyĩsyo ala mekuma kwĩ syana, na mũno mũno syana ila syĩthĩĩtwe iyĩkala kũasa na asyai masyo na itonya kũmbĩlwa nĩ mathĩna. Nthĩnĩ wa community kana mĩsyĩnĩ, ĩla ũkaa ũkethĩa kana syana, asyai nĩmaendie Ilovi syatiĩwa caregivers, kana nĩkaĩlĩtwe kwĩthukĩĩaw'a. Na kooka kaũtavya kĩndũ nĩwaĩlĩtwe ũchunguza, ti kũpuuza. Nĩ kana wĩse ĩthĩa syana sitũ nĩsyaeka syĩ na ndaĩa, nĩsyaeka iteũkĩa kĩndũ, na syĩ na confidence nthĩnĩ ya kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩvo vaasya nĩtwasasya one girl every month with dignity. So, asyai, twĩnthe twĩ on the lookout, enda ve kana abused, enda ke kana kaendee kate ũtekewa kea nesa, wĩse ĩthĩa nĩtwa rescue kana kau. So, twĩnthe twĩ on the look. Ona ti kana ka kelĩtu keko kona twa tũmwana, nĩsikwetye isilaa o syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Asyai na community givers na kĩla mũndũ twĩnthe twĩ on the lookout kũkitĩa rights sya syana, nĩ kana twĩnthe na generation nzeo, ona generation ĩmũkĩĩte Ngai. Aendee na kũelesya kana we nĩ ũmwe katĩ wa ala mekwenda kũũngama kũĩkĩĩthya syana sya eĩtu nĩsyasũvĩka na nĩsyanewa maũtethyo ala syĩkwenda nĩ kana kũendeea na maũndũ moo ta masomo. Na we believe in a period without shame, school without absenteeism. Nĩũkĩtha kana kana ka kelĩtu kaĩlĩtwe ũmi sukulu, nĩũkĩtha kena kaitonya kũ afford sanitary towels. So twĩkũlya community yonthe na andũ onthe tũũngame nĩ kana tũtetheesye kana ka kelĩtu. Wĩseithya kaina miss sukulu na kainathi any stigma. Wĩseithya nĩtwamaia sukulu na nĩmasoma ta andũ ala angĩ. Kavindanĩ kau, namo asyai kana ene nthĩ maikũlwa vata wa kwona na kũsomethya ene nthĩ ala angĩ ĩũlũ wa vata wa kũmanya haki sya syana nini, na mũno mũno kũkwatĩanĩa na kũtetheanĩsya kũveta maũthũku ala methĩĩtwe isionĩ sya ndũanĩ na methĩĩtwe maivĩngĩĩsa mwĩana wa syana sya eĩtu kana o sya ivĩsĩ. Na ithyĩ ta Youth for Human Rights, nĩ twĩ na mũĩkĩĩo mwĩanu kana sexual reproductive health nĩ one of the key human rights kwa eĩtu na kwa aka, na twĩ call upon community yĩ embrace kũsomethya andũ kuhusu sexual reproductive health. Victims sya GBV inengwe psychosocial support ĩla yaĩlĩte na yĩ embracewa nĩ community ite kũignorewa, na vate na isolation ya mũthemba wowote. Pia nĩ call upon andũ onthe ala mena ngoo ya ũlau ma come on board nĩ kana twĩthĩwe namo nthĩnĩ wa wĩa ũno. Ti wĩa wĩ laisi, kwĩna cases sya teenage pregnancies syapenea na ikaema ũripotiwa. I think nĩtũendee na ũmantha system tũtonya document maũndũ ma mũthemba ũsu nĩ kana maka-addressiwa, na nĩ kana victims sya maũndũ ma mũthemba ũsu ikwate haki yoo na justice ĩla yaĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu nĩ kana mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, ũvonge wa Yatta na Masinga, Michael Kasimba Ngũi, nĩwenda asyai o ũndũ ũmwe na alimũ maiketĩkĩle kũkengwa nĩ angangany'a ala mekwĩthĩwa maithoosya mĩtiani kwoo na kũmakenga nĩyo mĩtiani ĩla ĩkwĩthĩwa ĩyĩkwa ĩvindanĩ yĩĩ sukulu syĩthĩwa iyambĩĩa mĩtiani ya grade 6, grade 9 vamwe na mũtiani wa KCSE. Aineena na andĩki ma maũvoo kũya kĩthimanĩ Yatta kaũndĩnĩ ya Masaku, Kasimba nĩwathuthya asyai kũendeea na kũmbany'a syana syoo kwondũ wa mĩtiani, aiweta ĩngĩ vata wa asyai vamwe na silikalĩ kũtũma mbesa masukulunĩ kwĩthĩwa alimũ methĩĩtwe maitũma syana mĩsyĩ kwondũ wa visi, kĩndũ kĩla kĩtonya kũthothea kũema kwĩka nesa mĩtianinĩ ĩsu. Ben Mũsaũ na maũvoo. Michael Kasimba Ngũi nĩwendaa asyai o ũndũ ũmwe na alimũ maiketĩkĩle kũkengwa nĩ angangany'a ala methĩwa maithoosya mĩtiani kwoo na kũmakenga nĩyo mĩtiani ĩla ĩkwĩthĩwa yĩkwa ĩvindanĩ yĩĩ sukulu syĩthĩwa iyambĩĩa mũtiani wa grade 6, grade 9, o vamwe na mũtiani wa KCSE. Chama cha walimu tawi la Yatta kimepokea habari kwamba kuna matapeli ambao wanapigia walimu simu na wanapigia wazazi simu wakiambia kwamba wana mitihani ambao wangewapatia wakipeana pesa kidogo ili wanafunzi wakuje kuangalia hiyo mitihani kwa sababu ndio itakuja wakati wa mtihani wa kawaida. Tunataka kuambia wazazi wetu na kuwatahadharisha walimu wetu kwamba hao ni matapeli na wamekuwa wengi sana. Ukipigiwa simu na ukiambiwa kuna mtu ambaye ana mtihani unaotoka kwa KNEC, upatiane pesa mtoto wako umpatie, jua huo ni mwongo. Piga ripoti kwa ofisi ya polisi, piga ripoti kwa ofisi ya elimu, ama upige ripoti kwa ofisi ya KNUT na tutakusaidia. Msikubali kutapeliwa. O ĩngĩ nĩwathuthya asyai kũendeea kũmbany'a syana syoo nĩ kwondũ wa mĩtiani, aiweta ĩngĩ vata wa asyai na silikalĩ kũtũma mbesa masukulunĩ, kwĩthĩa alimũ methĩĩtwe maitũma syana mĩsyĩnĩ nĩ kwondũ wa fees, kĩndũ kĩla ũkũweta nĩkĩtonya kũthothea kũema kwĩka nesa kwa syana mĩtianinĩ. Ni siku 10 zimebaki na mtihani uanze. Tunauliza wazazi wote waendelee kutayarisha wanafunzi ili waweze kufanya mitihani yao bila shaka. Kwa serikali nayo, kumekuwa na shida kubwa sana kwa mashule yetu, kwa sababu ukienda kwa shule zetu leo utakuta kwamba watoto wanaendelea kufukuzwa, waendee pesa za watchman, waendee pesa za kununua chaki, waendee pesa za kununua chemicals za kufanya ma practicals in schools, kwa sababu serikali haijawachilia pesa. We want to tell the government that it should take priority to education. Let education be a priority in this government. It is pathetic to see that some schools have not received even first term's money. Second term's balances are there. And the third term, they have given only 30%. Wasiendelee kutuambia kwamba wanaendelea kuchukua data kutoka kwa walimu. Hii data wamekuwa nayo kutoka January. So tunawauliza na tunawahimiza, kama serikali inawapenda watoto, iwachilie pesa mara moja ili watoto wetu waweze kufanya mitihani bila kiwewe. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũvĩa wa kũũngamĩa imanyĩsyo sya masomo ma kĩũvundi wĩ mwamba na ngwatanĩo ya mĩvĩa ya kĩmene KEPSA yu nĩmekwatĩanĩa kwĩkĩĩthya mũika ala makũsoma masomo aa ma kĩũvundi nĩmakwata mawĩa ala maĩlĩte na ma mĩtũkĩ. Ũũ wĩanĩw'a kwĩsĩla kũkwatĩanĩa na imanyĩsyo ii sya kĩũvundi nĩ kana kwĩkĩĩthya kana amũika nĩmakwata mbau na kũvingũa mawĩa moo vandũ va kweteela kũandĩkwa, ũndũ ũla ũkũvikĩĩa kana kũolanga mathĩna ma mawĩa vaa nthĩ ya Kenya. Angelina Mose na ĩlivoti. Joseph Njauna, ũla nĩ mũandĩki mũvĩanĩ wa masomo ma kĩũvundi vaa nthĩ ya Kenya, kana TVET, nũkũweta kana ngwatanĩo ĩĩ ĩvanĩte kũĩkĩĩthya nĩmaolanga mathĩna ma mawĩa kwĩ amũika kwa kũmakwatany'a na kambuni nene na mĩvĩa ĩngĩ nĩ kana kũkwata mawĩa kavindanĩ kala maminana na masomo moo. They are going to get an equal opportunity as the youth of Mombasa in the issues of job creation, job placement, and also entrepreneurship, to ensure that they are going to be gainfully employed, because as you know, the unemployment in Kenya has been a bit biting challenge in Kenya, and this unemployment basically is on the youth, and that is why we started this program to ensure that we are going to deal with unemployment of our youth. Nũkũweta kana yu mũvĩa ũũ wa KEPSA wĩlikĩlĩĩla katĩ kũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata maũvundĩsyo aa kwa nzĩa ila mamina kũsoma matonya ũkwata mawĩa kwa mĩtũkĩ o vamwe na kũkwata ilovia sya kũvingũa mawĩa moo vate kũthĩnĩka. And we are hoping that by the end of this year, more than 600 youth who have gained employment out of this engagement, and we are going to continue. It's not something that we are going to stop at the end of this program. It's something that is going to be continuous to ensure that we bring the youth together with the employers, with the industries, and even we are going to introduce them to what we call the angel investors. Angel investors are the people who have the finances and they are willing to finance the people. We're opening up opportunities for young people to access employment, for young people to access entrepreneurship, you know, pathways, for young people to access mentors, for young people to access internships and apprenticeships, because all these have been a very difficult challenge to navigate, particularly for young people with less work experience. They also don't have a lot of networks, and we believe that with the power that we have, with the access that we have, we can actually provide valuable input into this transformation. Yu mũvĩa ũũ wa TVETs nĩwaweta kana walany'o ũla ũnambĩĩswe nĩ mũvĩa wa kĩsomo wa kũmavundĩsya amanyĩw'a kwĩsĩla ũthũkũmi wa mawĩa ala makũsomea ũvanĩte kwaĩlya masomo moo na kũĩkĩĩthya mayuma imanyĩsyonĩ ii nĩ avĩvĩthye kũthũkũma kana kũvingũa mawĩa moo. Kwa hivyo hii mpangilio ya modular ni kitu ambayo imependwa sana na wanafunzi juu hakuna muda wao unapotea kwa shule, because wanaanza na ile core, na hata kama maybe ningetaka kwenda beyond the diploma level, then at the diploma level or at what we call the module 6, at that time now I can be taught a bit of mathematics, a bit of science, but at the very basic levels, that is Kenya National Qualification level 3 and 4, much of the training in the module is going to be 90% hands-on. Ile itakuwa maybe ni ya, maybe knowledge itakuwa ni 10%, na hiyo knowledge tena sio ati kwamba nakaa kwa darasa nafunzwa. Hiyo 10% itakuwa nikifunzwa kama nafundishwa kufanya ile kazi yangu ilinileta kwa shule. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene nthĩ na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmendeka kwĩkonĩa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ na kũtusya kĩko nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana nĩmekala mawĩthyũlũlũkonĩ matheu, vaasa na mowau na maũndũ angĩ ala mokanasya na mawĩthyũlũlũko mena kĩko. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ meneja wa vengi wa Equity, ũvonge wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, Jeremiah Mũnyao, kavindanĩ kala vengi ũsu wakwatĩanĩa na masukulu kĩvathũkany'o kuma kĩsionĩ kĩu kũthesya soko wa Kibwezi na kũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa Mĩkũyũnĩ Primary ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea na kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ĩsu ya Makueni. Vengi ũũ vamwe na amanyĩw'a ma masukulu kĩvathũkany'o ala mekonye ĩsesonĩ ya kũthesya soko wa Kibwezi vamwe na kũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Mĩkũyũnĩ ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ. Jeremia Mũnyao nĩwaweta kĩĩ nĩ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmekala mawĩthyũlũlũkonĩ maseo na matheu. Ũmũnthĩ nĩtwathesya soko tũkwatanĩe na sukulu wa Mĩkũyũnĩ Comprehensive na kĩlabu kyoo kĩthaa kya Environment. Timu yakwa yonthe, vamwe na ala matheasya soko, tũtongoew'e nĩ athũkũmi ma kaũnti, nĩtwathesya soko na twoombany'a tani itatũ sya kĩko to make sure mawĩkalo maitũ nĩ matheu. Tũvande mĩtĩ, tũhakikishe kana nzeve yitũ nĩ ntheu, kũla andũ mekwĩkala kwĩthwe kwĩ kũtheu. Twĩ target kũvanda mĩtĩ 20,000 yĩla mbua ĩkwĩthwa ĩnaua. Kwa oyu twĩvanda mũno mũno matunda, nĩ kenda wĩthĩe andũ yĩla mekwĩwa maikateme mĩtĩ mamanthe mbesa sya makaa, nĩtwamamanthĩa nzĩa ĩngĩ ya kũmbany'a mbesa, wĩtha matonya kũta matunda na makakwata mbesa ila mekwĩsaa ũkwata kuma kwa kũtema mĩtĩ. Nĩ kavindanĩ kau vala Jeremia Mũnyao wendaa ene nthĩ kũvanda mĩtĩ na kũmĩsũvĩa mũno ĩvindanĩ yĩĩ mbua yũkĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya yĩna ũtethyo kwoo. Ene nthĩ mamanye kana nũseo vala mekwĩkala vethwe ve vatheu. Ndũkasye atĩ tũandĩkĩwe athũkũmi ma sanitation nĩ kaũnti. Nĩtĩkwenda kĩla mũndũ o vau ũĩ vethwe ve vatheu, o na kwaku ũvande mũtĩ. Kwĩ Kwĩ andũ ũkũthi kwoo ũkethĩa ona ndwona vandũ ũtonya kwota muunyĩ. Twĩkũlya andũ mavande mĩtĩ. Ethĩwa nĩwaaĩwe nĩ mĩtĩ, ũka Equity nĩtũũkũnenga ona ethĩwa nĩ mĩtĩ ĩtatũ. Wangari Maathai, ũla nĩ champion wa kũvanda mĩtĩ, aisye kava ũvande mũtĩ ũmwe na ũisũvĩa kũte kũvanda ngili na yonthe ĩyũma. Amwe ma amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Mwĩkũyũnĩ kuma Kibwezi ala mekonya na ĩseso yĩĩ ya kũthesya soko wa Kibwezi na kũvanda mĩtĩ nĩmaweta makekonasya na maseso ta aa mĩsyĩnĩ o na masukulu. Maithuthya asyai na amanyĩw'a kwĩthĩwa mayendeesya maseso ta aa mĩsyĩnĩ kwoo nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Kwa leo, kila mtu at least apande mti huko nyumbani, muwahimize, muokote takataka nyumbani, msafishe mazingira. Tutatunza miti kupitia kunyunyizia na bado tu avoid kukata hiyo miti, kwa sababu miti ni uhai, na future generation bado watunze miti, wasikatekate makaa. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Minista mũvĩanĩ wa mathaũ na maũndũ ma mũika Salim Mvurya kwĩ ũmũnthĩ nĩwanengane rasmi kĩwanza kya mbũmbanĩo kya Ithookwe Stadium kĩla kĩ Kitui kwĩ aũngamĩi na alany'a ma kyathĩ kya Mashujaa Day kĩla kĩtwaiwe kĩwanzanĩ kĩu kwĩ matukũ 20 mwei ũũ. Aineena kĩwanzanĩ kĩu, Mvurya nĩwaweta kana kĩwanza kĩĩ nĩkĩkwaĩlw'a na kwĩkĩwa mĩio ya kĩ ũmũnthĩ ĩla yendekaa mathaũnĩ nĩ kana kĩthĩwe kĩna ũtonyi wa kũmbanĩa mathaũ manene va nthĩ ya Kenya. Miradi hii ni haki, lakini haki lazima iwe na mtu anatimiza, na yule ametimiza haki hii ni rais wetu Daktari William Samoei Ruto. Once we are through with the celebrations, we will now embark on making sure that we put in more requirements for sports. For example, you can see here, you have the opportunity to have the tracks. You know, that walkway now has been done to specification, but we'll come back now to do a tartan track, which will put eight lanes. So when you want to train here, if you want to host athletics, you can host. The pitch equally, you know, we've done, ina uwezo wa kubeba hapa mashabiki 10,000. Sasa uwanja huu umeendelea kukamilika. Tia jina ya Ithookwe Stadium Kitui. That is the official name of this stadium. Na hapa ndipo Mashujaa Day itafanyiwa na Kenya mzima. Kavindanĩ kaa, President William Ruto kũkwatĩwa kwambĩĩsya ndambũka yake Ũkamba kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, wĩona nĩ kyaũ kya maendeeo waĩlĩte kwĩkĩnenga ĩyanya ya mbee? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwekasa Ruto aminĩe maendeeo ma lelũ wa kwa Siko Mbondonĩ nĩ Kĩlaka Jonathan Mũsangi. Mwekasa Mũtongoi TV, Ruto ona ooka Ũkamba akaweta maendeeo ala mekwĩkwa, lakini nĩ ma kĩseve. Makeka we nĩ oke na ethi aumye kĩmwalũ kyu. Obadia kuma Mũtomo kwa Nati. Ũngĩ akasya mũsumbĩ ooka Ũkamba asisye ũvoo wa kĩw'ũ nĩ Pastor Philip Nthenge Ngũte kuma Thungoni. Mũtongoi TV nĩtawa Jones Kĩthome kuma Kalawa, Makueni County. Ruto amine silanga wa Thwake. Mũtongoi TV, thĩna wa Ũkamba nĩ kĩw'ũ na malelũ nĩ striker wa kwa Mwaũra. Asu nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Endeea kumya mawoni maku kana kũsũngĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Twĩmina maũvoo maitũ vaa mwendonĩ, mũthya wa maũvoo maitũ nĩtũkwĩthĩwa twĩkunĩkĩla amwe katĩ wa maũsũngĩo kana mawoni kũkũnĩa maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, tũendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Nĩnaũthokya ĩngĩ tene na kũmanyĩthya tũsonga na mbee nĩ kana President William Ruto nũmakathĩĩa maovisa ma ita ĩweta nĩmonanĩtye ũkũmbaũ na wendi wa kũsesea ene nthĩ vamwe na kũtumany'a na kũĩkĩĩthya mũuo. Aneenea kũya Eldoret mũthenyanĩ wa kũtanĩa maovisa ma ita kana KDF Day, Ruto nĩwasya kana silikalĩ nĩsyaĩtye mũno mavata ma maovisa aa mevo maũndũ ma ũiiti vamwe na mĩsyĩ yoo, vamwe na kũĩkĩĩthya mena mawĩkalo maseo ala nĩ barracks. Mission readiness is measured by the strength of the men and women in uniform, their physical fitness, psychological resilience, moral grounding, and social support. That is why, as a government, we have set out four clear priorities to strengthen the foundation of our defense forces. The first, the welfare of the soldiers and their families. We have expanded healthcare in military facilities, accelerated housing projects across services bases and barracks, and enhanced family support programs. When a soldier has the comfort of knowing that family is safe and supported, they serve with sharper focus, greater courage, and unshakable resolve. Second, we are investing heavily in training and professional development. We have upgraded training facilities, integrated advanced simulation technologies, and deepened professional military education. Through collaboration with allied nations, our troops now train alongside the best, mastering both conventional and modern forms of warfare. Third, we are modernizing our equipment and technology. Bravery alone does not win battles. Preparedness does. The government has fast-tracked the acquisition and modernization of defense systems, improved mobility platforms, and strengthened cyber and intelligence capabilities. The battlefield is changing rapidly, and Kenya must always remain. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwĩ ũmũnthĩ nĩwasyokethya kaũndĩnĩ ya Kirinyaga, na vala waendeea na kũvũthĩĩsya ngavana wa kaũndĩ ĩsu Anna Waiguru, emweta ta ũkwatĩanĩte na President William Ruto kũvinyĩĩa ene nthĩ ma Kirinyaga, na mũno aĩmi ma mũsele, kwa kwĩtĩkĩlya mũsele mwingĩ ume nthĩ sya nza. Gachagua nĩwakũlya ene nthĩ ma kaũndĩ ĩsu maiketĩkĩle ũteti wa ndongoi ila ikwete mbau silikalĩ, aiweta kana ve na mũvango wa kwenda kũvinyĩĩa ene nthĩ, na mũno ma Mount Kenya. Sasa wale wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga, hapa ni wapi? Mimi nauliza, wewe kama unataka kupimana nguvu na Riggy G, kuja kwa hii mkutano. Mimi naona unapiga kelele nikisema wewe ni msaliti ya jamii. Kama wewe unashikana na Kasongo alete mchele kutoka Pakistan, watu ya Mwea waumie, wewe ni msaliti, si msaliti? Wewe ni msaliti, si msaliti? Na mimi nasema, wewe ukuwe mwanaume, uwe mama, Wewe kama ni msaliti, msaliti ni msaliti. Wewe governor and MPs ya Kirinyaga, nyinyi ndio adui kubwa ya watu ya Mwea na watu ya Kirinyaga. Wewe William Ruto, wacha kushinda hapa ukijisumbua, ukilialia, ukizunguka, kwa sababu iko watu kidogo umepatia pesa hapa, wakosee kina mama wetu heshima. Ati mimi jana niliona mtu anaitwa governor, governor mzima anaambia kina mama, ndio niwapatie pesa shilingi 500, lazima mlale kwa barabara na mjigaragarie. Wewe, hata kama umetukosea heshima, hata kama umetukosea heshima, wewe, lazima uheshimu kina mama. Nĩguo kana tiguo? Na mambo ya huyu ambaye anakosea kina mama heshima, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, kama ni kijana, mambo yake ni kufinish. Ile kudhalilishwa tulionyeshwa jana na gavana Waiguru ni alitufanya aibu kubwa sana. Na niseme ya kwamba maskini hashauriwi, na kuna siku itafika wanaoona kama ni maskini pia waweze kubarikiwa. Na wajue ya kwamba Mungu ako na tabia ya kumbariki yeyote bila kuuliza yeyote mahali popote, kwa sababu ni wetu sisi sote. Na kwa hivyo, nasema siku ya leo, ile mambo ambayo ilifanyika jana ni mambo ya aibu sana. Harambee! Amemba ma nzama ya mbunge ya mekũmũkanĩlya na ũtũĩka wa matukũ aa ICT nĩyokĩlya makũlyo kũkonĩa mĩtũmĩĩle ya silingi bilioni 34 mũvangonĩ wa serikali wa ũnyeekya wa indaneti ya fiber, yĩweta vena mĩtũmĩĩle mĩthũku na ũũngamĩe mũthũku wa mbesa ii. Kwĩanana na maũvoo ala manenganwa mbee wa nzama ĩĩ nĩ mũvĩa wa maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye wa ICT Authority of Kenya, ituo mbingĩ sya awanda sya Wi-Fi ite ndĩvi masukulu vamwe na ICT hubs kũya ndũanĩ yaaĩsa kũkwata indaneti ĩla yavathĩtwe mũvangonĩ wa kũĩkĩĩthya ũthũkũmi ũũ na kĩtuĩ kĩnene manifestonĩ ya serikali nĩwĩanĩa. Sports during events, and as soon as the convoy leaves, the network leaves with ICTA. So it is to be specific to the question that Honorable Jematia asks. Out of the 1,729 installed sites to date, how many are actively serving the populations that they were supposed to be serving? We were in the headquarters of a commissioner. He said once somebody has vandalized a cable, he is subjected to pay. The one who has done that damage, he is subjected to pay under his cost. But coming to you, the contractor generates an invoice for him to be paid. If you are paid on the services delivered, then that makes sense. But putting a standard figure to pay after every period, that raises concerns. It would be my interest and the interest of this committee to know who are these people doing this maintenance, so that we can be able also to question them why they are being paid all this money, and when we went to the ground ourselves, we find complaints from the users who are the wananchi. The network is capable of generating surplus revenue, or when you compare the projected revenue and projected expenditure, the network in the next about 3 years could have a surplus of about 1.2 billion Kenya shillings. The power is a major challenge, and we are trying to look at green power as the alternative to make this a sustainable engagement, even for availability of these sites. Vandalism is something that we continue to experience, although I must admit that this has really gone down. I think sensitization has really helped in this cause, but also in the fact that we put up a critical infrastructure police unit that has been helping us to enforce, because as ICTA, remember, we cannot arrest, we do not have the power and mandate to do so. But with this team attached to ICTA, we've been able to make positive strides on this end. Technology has changed and things have changed globally. It may not be true deliverables as was in the 20 or 2 or 3. But it is possible, Chair and the members, that we can make the performance contract work even better because we are in the era of technology. And therefore, I want to submit that despite the challenges that the authority has walked through, we want to commit, we are here ready to be supported to commit ourselves to deliver for this country. Tũtambĩte kwinĩĩa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Twambĩte kwinĩĩa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, kavindanĩ ka President William Ruto kwambĩĩsya ndambũka syake Ũkamba kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, nĩ kyaũ waĩlĩte kwĩka kya maendeeo? Mũtongoi TV nĩ Mũtongoi Pato nĩ kahawa sukari. Ruto ona ooka Ũkamba bado nĩ one term, ookĩte kwonany'a maendeeo ala Kalonzo weekie e na Kibaki na Akamba asu ma Kitui. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa ũtũmani wa namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Vau nĩvo twĩĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩnĩtawa Betty wa Mwania, tiwa nesa.